Halo guys. Ya, jadi pada video kali ini kita akan membongkar unit ini, unit M4. Kita akan bongkar dari bodinya sampai ke gearboxnya. Ya, bagi kalian yang belum tahu cara membukanya, mungkin bisa tonton video ini. Oke, langsung aja. Oke, yang pertama kita buka mulai dari pin bodinya untuk melepas upper receivernya dari lower receiver. Di sini ada kunciannya. Kita buka menggunakan kunci hexa. Di sebelah sini. Ukurannya lebih kecil. Kemudian kalian bisa langsung tarik ke depan lower receivernya untuk melepasnya. Langsung aja dorong atau tarik ke depan. Di sini ada ganjelan tisu, nggak tahu buat apa. Mungkin buat jaga chamber. Oh iya, ada guntalan tisu. Tuh. Biar nggak goyang. Kemudian kita melepas bagian popor. Di sini popornya udah rusak, jadi mungkin agak susah untuk melepasnya. Kabel baterainya kita copot. Keluarkan baterai dari popornya. Kemudian lepas baut pada dalam popor. Kemudian ini dilonggarkan, diputar ke kiri dengan cara diketok. Sudah terbuka.
Kemudian kita melepaskan pistol gripnya. Konektor dinamonya kita tarik aja dan mengeluarkan dinamo. Selanjutnya kita melepas baut di dalam pistol gripnya. Lagi satu. Ya, ini lumayan susah tadi karena bautnya sudah dol, sudah los. Butuh perjuangan sedikit buat ini. Nah, kalian bisa lihat ini lebih baik nggak usah dipakai, jadi ganti baut yang lebih baru. Tuh. Oke, kemudian setelah pistol gripnya terlepas, kita melepas mag catch, mag release atau apalah namanya. Ini menggunakan obeng plus, tapi kalau yang di unit-unit lain itu biasanya menggunakan obeng hexa kayak gini. Di sini ada springnya. Kemudian kita pasang lagi biar nggak lupa. Kemudian di sini ada pin. Ini kita bisa lepas dengan cara mengetok. Seperti ini. Kemudian ditekan. Dan kita mengeluarkan gearboxnya. Nah, untuk melepas gearboxnya, sebelumnya di sini spring gate-nya tipenya ada yang 4 lubang ya. Biasanya ada yang ketutup semua. Kalau yang ini dia lebih gampang dibukanya. Di
sini kita ambil obeng, kita dorong ke dalam, kemudian kita putar sampai kaitannya tuh ada di lubang sehingga dapat dilepas. Ya, seperti itu. Spring guide-nya copot. Jadi kita bisa melepas gearboxnya tanpa menahan spring guide-nya. Oke, kemudian yang dilakukan di sini adalah melepas semua baut-baut yang ada di sekitar gearbox. Obengnya kekecilan. Dan sisa 2 ini menggunakan kunci hexa. Oke, setelah semua bautnya terbuka, kita melepas salah satu sisi gearboxnya. Nah, sudah terbuka semua, mulai dari bodinya hingga melepas gearboxnya. Ya, jadi untuk penggantian part tinggal kalian buka saja yang perlu dibuka. Oke, terima kasih.